Ini adalah launcher military truck, kendaraan militer yang dibuat khusus untuk membawa rudal, baik untuk transportasi yang aman atau untuk meluncurkan rudal dalam pertempuran. Ini adalah kendaraan penyapu jalan atau disebut road sweeper truck, merupakan kendaraan bermotor yang berfungsi untuk menyapu jalan raya secara otomatis. Ini adalah crane truck, merupakan kendaraan alat berat yang berfungsi menunjang kinerja untuk mengangkat material berat dalam proses konstruksi bangunan.
Ini adalah concrete pump truck, kendaraan khusus yang digunakan untuk mendorong hasil cairan beton yang sudah diolah dari mixer truk ke titik pengecoran.